Feasgar math, is mise D.R. Dòmhnallach, ag obair aig Bethesda, Dachaigh Cùraim. Agus bha mi toilichte cluinntinn mu dheidhinn an obair a tha Colin George a' dèanamh. Bhon, cha robh Gàidhlig agamsa ag èirigh suas, bha Gàidhlig air a bruidhinn anns an dachaigh, ach cha robh mise ga chleachdadh, cha robh Gàidhlig a-riamh agam anns an sgoil, agus 's ann a thàinig atharrachadh gràis nam bheatha, 's ann a chuir mi ùidh anns a' Ghàidhlig, bhon an uair sin anns an eilean an seo, bhon tha mise tòrr nas sine na a' chuid as motha dhen a h-uile duine a tha mi a' creidsinn a-staigh an seo, agus nuair a thòisich mise a' leantainn seirbheisean, cha robh tòrr Beurla ann, bha na seirbheisean gu lèir anns a' Ghàidhlig, agus ma bha mi airson a bhith a' leantainn nam meadhanan, dh'fheumainn Gàidhlig ionnsachadh. So mar sin, 's e Gàidhlig Steòrnabhaigh a th' agamsa, chaidh mo thogail anns a' bhaile, agus tha mi air a bhith a' fuireach ann an Steòrnabhagh thairis a-nis air 60 bliadhna. So, dh'ionnsaich mise Gàidhlig agus tha mi an dèidh a bhith a' togail an fhonn anns a' Ghàidhlig, a' presenteadh, thairis air 40 bliadhna. So, tha mi toilichte cluinntinn gu bheil feadhainn òg a' cur ùidh ann an sin agus gu bheil iad ag ionnsachadh gu bhith a' dèanamh sin, mar a tha cur feum mhòr air presenters anns a' Ghàidhlig. Bha mi a' chiad phàirt dhe mo bheatha, 27 bliadhna, bha mi ag obair aig Fort Star, pàirt dheth, agus ann an oifis a-staigh am baile, bha mi ag obair aig Seirbheis Adhair Bhreatainn, aig British Airways, airson 27 bliadhna. Agus bha tòrr chothroman agam a bhith a' cleachdadh Gàidhlig an sin le luchd-siubhail air fhas agus air adhart, agus nar measg fhìn, luchd-obrach, gu sònraichte nuair a bha Sasanaich agus daoine a bha a' cleachdadh a' Fort Star agus bha tòrr airgid aca agus iad a' sealg agus a' tighinn a-nuas seo a dh'iasgach agus rudan mar sin agus bha iad airson airgead a bharrachd a thoirt fodhpa airson na bh' aca do dh'uidheaman dol air ais agus bha sinn a' bruidhinn ri chèile anns a' Ghàidhlig airson nach biodh fhios aca gun robh sinn a' cur excess baggage orra agus rudan mar sin. Ach bho chionn 14 bliadhna a-nis, tha mi ag obair aig Dachaigh Chùraim Bethesda mar ionmhas, togail, trusadh airgid airson a' hospice agus dèanamh mòran de nithean eile, co-cheangailte ris an obair an sin, coimhead às dèidh pàigheadh luchd-obrach, tha thairis air 50 duine ag obair againn, agus bidh mi a' dèanamh na pàigheadh agus dèanamh na accounts agus airson an dachaigh cùraim 's a' hospice agus a' bhùth a-staigh am baile. Agus a-rithist tòrr chothroman a bhith a' cleachdadh Gàidhlig an sin, banaltraman againne, agus tòrr dha na daoine a th' againn anns an dachaigh cùraim, 's e seann dhaoine a th' annta, agus iad a' cleachdadh, 's e a' chiad chànan a bh' aca, 's e Gàidhlig, agus mar a bha sinn a' cluinntinn bho feadhainn eile dhen a bha a' bruidhinn, tha e tòrr nas fhasa dhaibh, agus tha e tòrr nas saoilsineile a bhith a' bruidhinn anns a' Ghàidhlig, agus nuair a chluinneas iad an luchd-obrach a' bruidhinn riutha anns a' Ghàidhlig, tha iad a' faireachdainn nas dachaigheil. So, tha sin a' dèanamh feum, ma tha Gàidhlig aig an luchd-obrach, agus tha sinne fortanach, a' chuid as motha dhen luchd-obrach againn, tha Gàidhlig againn. Agus bidh sinn a' cleachdadh sin le bhith a' cumail seirbheisean Gàidhlig anns an dachaigh agus gabhail an leabhar uair san t-seachdain anns a' Ghàidhlig airson an fheadhainn a tha a' fuireach an sin. So, bidh mise uaireannan a' faireachdainn, nuair a bhios Aonghas Dòmhnallach 's daoine mar sin gam iarraidh airson a bhith a' bruidhinn mu dheidhinn an dachaigh cùraim anns na meadhanan, gun robh mi air barrachd ùidh a chur anns a' Ghàidhlig nuair a bha mi na b' òige, bhon saoilidh mi gun e Gàidhlig mabach Steòrnabhaigh a th' agam, agus chuirinn sparradh airse ùidh a chur ann agus gabhail a h-uile cothrom, bhon tha cothroman an-diugh anns a' Ghàidhlig nach, gu cinnteach nach robh ann nuair a bha mise ag èirigh suas, agus bu chòir dhaibh sin a ghabhail le gach làimh. Tapadh leibh.